Саккӑр ҫиччӗмӗш ӗмӗрсенчех медальерсен профессийӗ аталанма пуҫланӑ. Чехире пурӑнакан чӑваш каччи Азамат Балтаев тӑрӑшсах ку енӗпе ӑсталӑхне туптать. Яблонец над Нисоу хулинче ӳнерпе промышленность колледжӗнчен вӗренсе тухнӑ. Вӑл Чехи Республикин кӗперӗсем патшалӑх конкурсӗнче 5 тенкӗлӗх крон ӗлкине хатӗрлесе ҫӗнтернӗ. Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ художникӗ Николай Балтаевӑн аслӑ ывӑлӗ Азамат пӗчӗкренех алӑран киҫтӗк яман. Атӑлҫи Пӑлхар патшалӑхӗнчи хуласем чӑваш халӑхӗн аваллӑхӗпе кӑсӑкланнӑ. Пӗрмай шӑллӗпе пӗрле ашшӗпе амӑшӗ каланӑ юмахсене ӳкерчӗкре сӑнарланӑ. 15 ҫултанпа Чехири вӗренӳ мастерскойӗнче маркӑсем, укҫасем, паллӑсем тума вӗреннӗ. Пӗрремӗш конкурсра ҫӗнтернӗ ӗҫ Раби керменӗ. Либерец облаҫӗнче 40 крона тӑракан укҫана та вӑлах хатӗрленӗ. Унпа ытларах туристсем усӑ кураҫҫӗ. Вӑл пирӗн укҫана куҫарсан 80 тенкӗпе танлашать. Ак ҫакӑнтан ман медальер ӗҫӗ пуҫланнӑ. Мал енче курма пултаратӑр пирӗн Турхан палли ку. Турхан палли вӑл арӑслан. Вӑл пӗлтерет, вӑл сыхлат хӑйӗн йӑхне, хӑйӗн хулине сыхлат. Йӗри-тавра кунта хӗвел палли. Ак ҫакӑнта ҫавӑрсан пирӗн эпӗ кунта хамрӑн паллине тунӑ. Йӑх палли вӑл пирӗн балта йӑх палли кунта. 22 каччӑ ҫитӗнӳсем тума пулӑшнӑшӑн чи малтанах ашшӗпе амӑшне тав тӑвать. Вӗсене пулах вӑл тӑван чӗлхене юратма, хисеплеме вӗреннӗ. Пире унта хисеплеҫҫӗ, эпир чӑваш пулнипе. Ӗненӗр мана, эпнӗ хам ҫинче веҫех туйса илтӗм. Хӑҫан эпир каларӑмӑр, эпир Российӑран, вӗсем пирӗн патне ӑшӑ куҫпа пӑхмарӗҫ пӗрремӗш кунранах. Анчах та хӑҫан эпир каларӑмӑр, калаҫрӑмӑр тӑван чӗлхепе, вӗсем калаҫ, ну эсир ведь калаҫмастпӑр вырӑсла тесе. Вӗсем ӗненместчӗҫ, мӗнле ҫакӑн пек чӗлхе пулать, эсир пиртен кулатӑр тетчӗҫ. Вара эпир хӑҫан Азаматпа телефонпа калаҫнӑ чухне те вӗсем класӗпех тухса итлесе тӑратчӗҫ. Кӗнеке хуплашкисене чӑваш кулӑшӗсене илемлетме те пултарать Азамат. Алла диплом илнӗскер Чехири фирмӑсемпе ҫыхӑнӑва татмасть. Тӗрлӗ саккассем пурнӑҫлать. Эпир пӗлсе ӗненсех тӑрап. Халь вӑл аталанать унти темӑпа медальсем туса. Пӗчӗкрен вӑл аталаннӑ хамран историне тӗпчесе вӑл ҫакӑн патне ҫитет. Мӗшсессӗн пулмалла вӑхӑт, халь тумалла мӗн тума пулать. Мӗн тума хушаҫҫӗ. Ҫавӑнпа он пӗлӳ туптанать, ӑсталӑх туптанать. Малалла эп шутла пирӗн республика пуянланса, хӑйӗн значокӗсем, хӑйсен медалӗсем пулса, эпир малалла питӗ вӑйлӑ аталанатпӑр тесе шутлап. Регина Губайкина, Николай Яковлев, Республика.